Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Güzel, sağlıklı bir gün diliyoruz. Önce sağlık diyerek başladığımız programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Yine sağlığınıza dair bilgiler alabileceğiniz programımızda farklı konu başlıkları hazırladık. Tanıtımımızı izleyelim, ardından da bilgiler almaya geçelim. Bugünkü programımızda da iki konu başlığımız olacak. İlk bölümümüzde virüslerin bağışıklık sistemi üzerine etkisi ve bağışıklığımızı etkileyen unsurlar hakkında bilgiler alacağız. İkinci bölümümüzde çocuklarda öksürük şikayetini ve öksürüğün tedavisiyle ilgili bilinmesi gerekenleri konuşacağız. Başkentte sağlık başlıyor. Sevgili izleyiciler, grip, soğuk algınlığı bu sene daha şiddetli geri döndü. Peki neden? İşte bu sorunun cevabını arayacağız ilk bölümümüzde. Gerek Covid-19 gerek diğer enfeksiyon hastalıkların bağışıklığımız üzerine de etkilerini konuşacağız. Bağışıklık sistemimiz biliyorsunuz en önemli konulardan bir tanesi sağlığımızla ilgili. Enfeksiyon hastalıkların özellikle de virüslerin etkilerini konuşacağız. Ve tabii bağışıklık sistemimizi etkileyen diğer unsurlar neler, diğer faktörler neler? Hepimizin bilmesi gereken önemli konu başlıklarına değineceğiz. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi İmmünoloji ve Alerji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Uğur Muşavak hocamız bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza. Hoş bulduk Özgür Hanım. Teşekkür ediyoruz hocam. Zaman ayırdınız bizlere. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok sağ olun. Hocam çok önemli bir konu başlığımız var bugün. Evet. Aslında tabii Covid-19 salgını hala devam ediyor. Muhakkak evet, salgın bitmiş değil. Ama bu sene hocam sanki daha fazla hasta oluyoruz. Özellikle diğer tabii ki virüsler daha çok toplumda daha sık görülüyor gibi bir izlenimimiz var. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Bunun biraz nedenlerini konuşalım. Gerçekten böyle mi hocam bu durum? Gerçekten de tam olarak tarif ettiğiniz gibi. Yani bu virüsler şu anda daha şiddetli ve daha gürültülü bir şekilde geri dönmeye başladı. Bunun sebebi tabii ki aslında bir 3 yıllık pandemi süreci var geçmişimizde. Bu sürecin de 2 yıllık bir kısmında çok ciddi önlemler, sıkı önlemler alındı, evet, korunmaya yönelik tabii evet, ki. Evet. Hem bireysel bazda hem toplumsal bazda virüsle insanların arasındaki iletişim diyeyim, o biraz sekteye uğradı. Yani insan önemli bir konakçı faktörü virüs için, yani virüsün yaşaması için önemli bir faktör. Yani canlılar da yaşayabiliyor bildiğiniz üzere evet, virüsler. Evet hocam. İnsanla virüs arasındaki bu irtibatın kopmuş olması aslında bağışıklık sisteminde bir miktar yetersizliğe yol açtı. Yani bunlara karşı gösterilen, verilen bağışıklık yanıtlarında azalmaya yol açtı. Daha önceki programlarda hatırlarsınız konuşmuştuk. Vücutta 2 tane sistemde hatırlama fonksiyonu var. Bağışıklık sisteminin de böyle bir görevi var. Görevi var. Evet, yani daha önceden karşılaşmış olduğu mikroplara karşı güçlü bir şekilde yanıt veriyor, hızlı bir şekilde yanıt veriyor. Bu süreçte ne oldu? Virüslerle irtibat kesildiği için bu özellikle solunum yoluyla bulaşan virüslerin yayılmasında irtibat kesildiği için bundan dolayı bireylerde bağışıklıkta bir miktar bunlara karşı bağışıklıkta azalma oldu. Aslında yani bu çok önemli bir sebep. Hocam aslında bizim virüslerle karşı karşıya kalmamız, evet, özellikle de çocuklarımız için herhalde o bağışıklık evet, sisteminin gelişmesinde çok önemli bir yeri var, öyle değil mi? Tabii ki çocukluk çağlarında geçirilen bir takım enfeksiyonlar zamanda geçirilmek durumunda. O zamanda geçirilmeyen enfeksiyonlar ilerleyen süreçte, yani yaş ilerledikçe daha ağır enfeksiyonlara yol açıyor aslında. Mesela yine bu pandemi sürecinde evet, bir takım işte RSV virüs, bu çocuklarda çok sık enfeksiyon yapan virüs, daha geç dönemde artık ortaya çıkmaya başladı. Önceden çünkü bu erken çocukluk döneminde virüs alınıp da hastalık geçirilirken şimdi 3-4 yaşında, 5 yaşında çocukların bu virüsü daha yeni almaya başladıklarını da görüyoruz. Ve dolayısıyla bu da aslında bu tip virüslerin böyle solunum yoluyla bulaşan grip virüsü başta olmak üzere işte evet, RSV, evet, diğer virüsler, solunum yoluyla bulaşan virüsler,
Bunlar onun için daha şiddetli bir şekilde geri dönmüş Yani oldu. güçlenerek geri döndüler diyebilir miyiz hocam? Evet, yani aslında onlar çok güçlenmediler ama Bizim bağışıklığımız var. Geri kaldığı Biraz için biraz etkilendi. ondan kaynaklandı bu durum. Yani dolayısıyla da şimdi sizlerin de şahit olduğu gibi Evet. hastanelerin acilleri olsun, işte Evet. enfeksiyon klinikleri, göğüs hastalıkları klinikleri, kulak burun bazen immünolojiye de Evet. gelenler oluyor. Tabii. Çok yoğun bir hasta sirkülasyonu olmaya başladı bu dönemde. Hocam grip gibi bir hastalığın olduğunu bile unutmuştuk herhalde. Yanılıyor muyum? Evet, Değil mi? Yani o haklısınız, evet. Covid-19'un tam özellikle kapanma sürecinde Evet. tabii kendimizi de çok iyi koruduk. Evet. Önlemlere uymaya çalıştık ve gribal enfeksiyonların çok az görüldüğünü Evet. zaten programlarımızda da konuştuk. Tabii. Ama bu süreçte bu yıl tabii maskenin kullanılmaması Evet. dediğiniz gibi okullarda değil mi Evet. hocam farklı enfeksiyonlar yine yaygın. Şu anda çok yaygın Aslında gerçekten. normal bir süreçten geçiyoruz diyebilir miyiz peki? Geçiyoruz ama tabii ki o önlemlerin böyle sıkı bir şekilde alındıktan hemen sonra akabinde bu kadar hızlı bir şekilde o korunma metotlarını bırakmış olmamız tabii ki bu süreci daha hızlandırdı ve enfeksiyonların da daha kendini bir göstermeye başlamasını Biraz sağladı. hızlı mı normalleştik Hızlı yani bir hocam? şekilde normalleştik. Onun Yani sonuçlarını başlangıçta yaşıyoruz. biraz asimetrik oldu aslında. Yani başlangıçta belki o kadar çok sıkı önlemler alınmayabilirdi. Yani alınması tabii ki halk sağlığı açısından çok önemli ama yani şu anda da mevcut olan süreçte çok hızlı bir geçiş oldu. Yani tamamen önlemler bırakıldı ve bundan kaynaklanarak diğer virüslerle birlikte koronavirüs de hala devam ediyor. Gribal enfeksiyonlar da devam ediyor. Dolayısıyla şu anda daha gürültülü bir tablo var diyebiliriz. Hatta grip ve koronavirüsün aynı anda ortaya çıkması bile çünkü iki farklı virüs değil mi Evet. hocam? Söz konusu olabiliyor. Yani bir arada da görülebiliyor bu Bir arada enfeksiyonlar. da görülebiliyor ve klinik tabloyu çok daha ağır bir Hale getiriyor. şekle getiriyor gerçekten. Şimdi hocam şu önemli bir soru. Aynı coğrafyada, aynı ortamda hatta aynı evin içinde. Bence bu birçok izleyicimizin merak ettiği bir soru. Evet. Şimdi bakıyoruz hocam bir kişi çok ağır seyrediyor hastalık Evet. o kişide. Evet. Ama diğer kişi çok daha hafif seyrediyor hastalık ve çok daha rahat atlatıyor hastalığı. Evet. Şimdi burada biraz kafalar karışıyor gerçekten. Yani bunu nasıl açıklamak lazım? Bilimsel çalışmalarla, yapılan çalışmalarla bu nasıl açıklanıyor hocam? Evet. Yani bir kişi çok kolay geçirirken bu tip enfeksiyon hastalıklarını bir kişi neden çok ağır seyrediyor? Evet. O kişi de hatta ölümlere bile neden olabiliyor. Evet, maalesef. Aslında gözleminiz çok doğru gerçekten. O pandemi başlarken de zaten bu gözlemlerden yola çıkarak bilimsel araştırmalar yapılmaya başlandı. Bağışıklığın genetik kusurlarından kaynaklanıyor bu söylemiş olduğunuz şey. Bağışıklığımızın genetik kusurları. Genetik kusurlarından kaynaklanıyor ve bu artık yayınlandı ve kabul edildi yani bir anlamda bilim camiası tarafından. Nasıl açıklamak hastalık. lazım hocam bunu? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi özellikle interferon bağışıklığı konusunda yapılan çalışmalarda koronavirüs enfeksiyonu ağır seyredenlerde ve ölümcül seyredenlerde interferon bağışıklığı düşük olarak bulundu. Bunun da genetik olarak bir takım kusurlardan kaynaklandığı ortaya kondu ve bunlar yayınlandı. Hatta hastalık adını bile aldı diyebilirim. O da şu şekilde sınıflandırmaya girdi. İmmün yetmezlik olarak, bir bağışıklık yetmezliği olarak Öyle mi? şu anda tanımlandı ve o şekilde şu anda adlandırılıyor ama bu çok dillendirilmiyor aslında yani şu anda. Yani dolayısıyla bunun bir genetik şeyi Yatkınlığı var yani. Bağışıklık genetiğindeki kusurlardan kaynaklanıyor. İnterferon bağışıklığı dediğim gibi yani burada çok önemli bir Orada bir şey. genetik problemin olup Evet, olmayışı. interferon bağışıklığındaki genetik kusurlar hastalığa yatkınlığı, ağır seyirli hastalığa yatkınlığı artırıyor. Bu herhangi bir hastalığa sahip olmayla ilişkili bir şey mi hocam? Aslında bu bir hastalık. Gerçekten de Kendisi başlı başına bir bu hastalık. kendisi başlı başına bir hastalık. Dediğim gibi yani ondan dolayı da zaten bunu bir ayrı bir hastalık, immün yetmezlik olarak o grup Artık. hastalıkların altında yerini almış durumda. İsmi? İsmi de Kabul edildi. Evet, kabul edildi. Hocam peki Koronavirüs şimdi hastalığına yatkınlık yaratan genetik kusur olarak
ilgili sınıflandırmada yerini aldı bu. Şimdi bu sorun bende var mı yok mu diye izleyicilerimiz merak edecek. Evet. Ben de merak ettim açıkçası. Haklı olarak, Hocam haklı olarak insanın haklı aklına bu olarak, soru geliyor. Şimdi tabii bunlar bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya koyulan kanıtlar. Yani bunlar kanıt seviyesinde. Yani bunlar kanıtlanmış şeyler artık. Yani ama dediğim gibi yani toplumda bu konuda yani çok fazla bir farkındalık ve bilgi yok şu anda. Ancak bu makaleleri takip ederek biz de oradan Değil mi hocam? Bilimsel çalışmalar yapıyoruz. ışığında Tabii tabii. ki. Bunu herkesin yaptırmasına gerek var mı? Kesinlikle yok. Yani çünkü bu tip araştırmalar çok komplike araştırmalar, çok maliyetli araştırmalar. O nedenle bunu dünyanın hiçbir ülkesinde hani böyle bir genetik yatkınlığın var mı yok mu diye bir arayış içerisine girmesi insanların hem doğru değil hem de gerekli değil. Yani aslında bu önemli bir soruydu hocam. O zaman biraz hastalığı nasıl geçireceğimiz bağışıklığımızla ve onun altında yatan tabii ki genetik yapımızla ilişkili. Evet, bağışıklık genetiğiyle ilişkili. Hastalığın seyrini değiştirebiliyor. Bağışıklık genetiğimiz hastalığın seyrini değiştirebiliyor. Kronik hastalıklar hep önemli bir risk faktörü diyoruz. Yaş önemli bir risk faktörü diyoruz. Evet. Bu hocam yine bu aslında hastalık grupları bu tür genetik bozukluklarla mı ortaya çıkıyor? Yani bunların da bir ilişkisi var mıdır peki? Aslında o saymış olduğunuz hastalıkların da tabii ki genetik yatkınlıkla ilişkileri var. Ama mesela bu pandemide bu tip hastalıklar, işte obezite, Şeker astım gibi, hastalığı, şeker değil mi? hastalığı Evet. gibi, ileri yaş, bunlar hep hastalık için risk faktörü olarak gösterildi. Evet. Fakat yine o süreç esnasında bakıldı ki çocuklarda da ciddi seyirli hastalıklar ortaya çıktı. Önce yok deniyordu mesela süreçte, fakat öyle olmadığı göründü. Çocukların da öldüğü göründü. Vefat ettiği bu Maalesef. hastalıktan dolayı. Ondan dolayı zaten bu fikir gelişti ve bu çalışmalar bu hipotezden yola çıkılarak yapılmaya başlandı. Bunlarda acaba başka bir genetik kusur mu var? Çünkü gerçekten de gösterildi. Hastalığı olmayanlarda da hastalığın değil mi hocam çok ağır seyrettiğini, hatta ölümlere neden olabildiğini gördük. Genç yaşta insanlarda Aynen, da, sağlıklı insanlarda sağlıklı, da. genç insanlarda da ölümler oldu. O yüzden Evet. enfeksiyon hastalıklarından korunmak, Evet. tedbirleri yine değil mi hocam? Yani dikkat ettiğimiz korunmak sürece çok önemli. korunmak Zaten çok burada önemli. genetik testi yaptırmak değil, korunmak çok önemli. Bu bilinçli olmak. Evet, yani bilinçli olmak, buna karşı gerekli olan tedbirleri almak. Bunlar Tabii çok ki önemli. sosyalleşeceğiz, sosyal hayatımızı da yaşayacağız ama tedbiri elden bırakmamak, hijyen kesinlikle, kurallarına değil mi? O mesafe kuralları hocam her zaman geçerli Her olacak zaman herhalde. geçerli, Yani tabii. salgından sonra da herhalde. Tabii, hastalığın tedavisinden çok bunlar çok daha önemli. Bunlar Korunmak çok önemli. daha önemli. Hocam, İnfluenza'da da mesela aynı genetik kusurlar influenza'da da var. Yani grip virüsünde de var. benzer mi? Benzer, aynı interferon mi? yolağındaki kusurlar, interferon bağışıklığındaki genetik kusurlar, influenza enfeksiyonu yani grip enfeksiyonunun da ağır seyretmesine yol açıyor. Bunlar eskiden beri biliniyor aslında. Bunların yayınlanmış bir sürü araştırma var. Hocam grip ki şu dönemde çok da sık görülüyor gerçekten. O da başlı başına farklı bir salgın gibi herhalde görülebilir diye düşünüyorum. Yani yanılıyor muyum? Koronavirüsle birlikte de olabiliyor ve ikisi birlikte daha ağır bir klinik tablo ortaya çıkartıyor. Hocam şimdi tabii yapılan pek çok bilimsel araştırma var. Bağışıklık sistemini sizinle ara ara konuşuyoruz programlarımızda. Bağışıklık sistemi tabii sağlık için çok önemli sistemlerden. Çok komplike de bir sistem olduğunu siz hep altını çizersiniz hocam. Virüsler peki bağışıklık sisteminde kalıcı hasarlara neden olur mu hocam? Yani şimdi işte ağır geçmesinden söz ediyoruz. Bazı kişilerin biraz daha ağır geçirebileceğini ve bunun tabii açıklanan farklı nedenleri var bilimsel çalışmalarla. Kalıcı hasarlar olabiliyor mu peki hocam? Uzun süreli ve kalıcı hasarlara yol açabilir. Bu da yine yapılan araştırmalarla aslında ortaya koyuldu. Yani çünkü genetik yapıyı değiştirebiliyor virüsler. Virüslerin böyle bir kötü özelliği var. Koronavirüs de bu şekilde. Yani genetik yapıyı, genetik işlevleri, genetik yapının ortaya koyduğu fonksiyonları bozabiliyor. Yani dolayısıyla uzun süreli veya kalıcı kusurlara da yol açabilir. Bunu ama zaman gösterecek. Aslında mevcut geçmiş olan sürede, bu 3 yıllık sürede bunu ortaya koyan veriler vardı. Yani klinik veriler de var. Mesela siz de bilirsiniz bazı hastalarda hastalık çok uzun seyretti. Hatta kalıcı
Mesela yüksek ateş, öksürük, baş ağrısı, boğaz ağrısı, eklem ağrıları, işte saçlarda dökülme, Dökülmeler değil mi hocam? Evet. kalp kasının iltihaplanması, böbrek yetmezliği, böyle bir yığın komplikasyonlu bir şekilde tabloların olduğu hastalar meydana geldi ki buna uzamış COVID dendi. Evet. Daha sonra yeni yayınlanan bir makalede post-COVID sendromu olarak adlandırılıyor bu durumlar. Dolayısıyla bu kalıcı şeyler veyahut da uzun süreli hasarlar bu tip genetik yapıyı bozmakla, bağışıklık genetiğine, onu bozarak aslında gerçekleşiyor. Dolayısıyla böyle bir şey var. Deneysel çalışmalarda da bu gösterildi. Yani genetiğimizi Evet. etkileyebiliyor, Genetiğimizi kalıcı hasarlara Kalıcı neden olabiliyor. hasarlara da sebep olabilir. İleride Biraz- daha netleşecek Tabii bu konu. biraz bilimsel çalışmalarda herhalde hocam değil Evet. mi? Ne kadar çok çalışma yapılırsa o kadar da farklı sonuçlar belki, farklı Tabii. bilgiler elde edilmiş olacak. Tabii. Hocam şimdi şu önemli bir soru aslında. Viral enfeksiyonlar bağışıklık sistemimizi çokça etkiliyor. Evet. Olumsuz etkiliyor. Evet. Ve biz aslında bizde nasıl seyredeceği konusunda çok da fikir sahibi değiliz. Genetiğimizi Evet, evet. tabii şey yapamıyoruz değil mi Evet. hocam? Dışarıdan bakıp Tabii. bunu anlamlandıramıyoruz. Evet. Sadece genetik yatkınlık mıdır peki bağışıklık sistemimizi böyle etkileyen, sağlığımızı bozan? Yani şimdi evet enfeksiyon hastalıkları etkiliyor. Önemli Evet. bir risk faktörü. Korunacağız dedik. Hastalıkların tabii en önemli değil mi hocam? Evet. Başlığı hastalıklardan korunmak. Tabii. Tabii. Peki tek bunlar mı hocam? Sadece enfeksiyonlar mı? Sadece genetik yapının bunun sonucunda etkilenmesi mi? Neler oluyor da bağışıklık sistemimiz Evet, evet. etkileniyor? Bir önceki soruya bir ufak bir ekleme yapmak Tabii, istiyorum lütfen. öncesinde. Yani sadece koronavirüste bu genetik yapıyı bozar, işlevlerini bozar olayı yok. Diğer virüslerde de var. Mesela çok bilinen öpücük hastalığı mesela onda da aynı şey oluyor. Veyahut da hepatit B, hepatit C bunlar karaciğer kanserlerine yol açıyor. Veyahut da HPV virüsü yani servis kanserlerine yol açıyor. Hep temelde bağışıklığı bozarak aslında immün denetimden kanser hücrelerinin kaçmasına yol açarak bunları yapıyor. Dolayısıyla viral enfeksiyonlar gerçekten çok önemli. Bağışıklık yetmezliğine yol açıyorlar ve arkasından da kanserler geliyor. Kansere de Evet. neden olabilir mi diyecektim Kanserojen, hocam. evet kanserojen. Yani onkojen virüslerimiz var. Onlar hep toplumda yaygın. Kanserojen Evet. ne diye merak ediyoruz. Aslında Evet. enfeksiyon hastalıklarında Bir bir kısmı kanserojen. kısmını Evet. gösterebiliyoruz neden Tabii. olarak. Onkojen virüsler deniyor zaten bunları. Aslında koronavirüsler de çok iyi bir aday. Belki ileride onu da göreceğiz. Ama Koronavirüs de bu evet, grup o içine gruba girebilir mi hocam? Girebilir. Onu zaman gösterecek. Zaman Yapılacak gösterecek. olan çalışmalar bunu gösterecek. HPV buna bir örnek. HPV çok iyi bir örnek. Çok güzel bir örnek değil mi? Rahim Tabii, ağzı kanserine rahim neden ağzı oluyor. kanserlerine yol açıyor. Hepatit Hepatit virüsleri B. karaciğer kanserine yol açıyor. Bunlar bilinenler. Evet hocam gerçekten korunmak ne HIV kadar var önemli. mesela. HIV çok önemli. O da kapozi sarkomu yapıyor. Yani Hepimizin bildiği evet. değil mi hocam? AIDS Evet. hastalığına AIDS neden hastalığı, olabiliyor. Evet. Hocam Sorunuza aslında sorumuza geri dönelim geri peki. dönecek Yani olursak- sadece peki bunlar Evet. mı? Ve bağışıklığımızı tabii birçok faktör etkiliyor öyle değil mi? Evet. Yani tabii ki sadece virüsler değil, enfeksiyonlar değil. Yani dediğiniz gibi çevre kirliliği çok önemli. Aslında size göndermiştim bir Reuters'ten makale. Birleşmiş Milletler'in son yayınladığı demeçte hava kirliliğinin, su kirliliğinin ve çevresel kirliliğin şu anda koronavirüsten daha çok ölümlere yol açtığı ortaya konmuş. Ve bu kabul edilmiş. Yani bunlar konuşulmuyor. Hep bir koronavirüs gidiyor ama aslında çevre kirliliği bizim asıl problemimiz. Koronavirüs belki ileride basit bir hastalık olarak devam edecek ama Konuşmaya yani çevre devam kirliliği edeceğiz ama hep birikiyor. Yani sürekli birikiyor. hiç azalmıyor bir de hocam. Hiç azalmıyor ve biz dikkat etmekle bu sürekli birikiyor. En önemli etkenlerden biri Tabii, çevre kirliliği. Çevre kirliliği. Yılda 9 milyon ton kadar kimyasalla çevre kirliliği ortaya çıkıyor. Yani tabii ki bu sadece bağışıklığımızı bozmuyor. Yani diğer bütün sistemleri, bütün organları, bütün sistemleri hastalandırıyor tabii ki. Hocam siz çok önemli bir bilgiyi de benimle paylaştınız. Ben hemen izleyicilerimize okumak isterim bu bilgiyi. Sanayileşme ve kentleşmenin istenmeyen bir sonucu olarak modern dünyada çevresel kirlilikten kaynaklı ölümler 2015'ten bu yana %7 ve 2000'den bu yana %66'nın üzerinde artmış durumda. Evet. %7'den
%66'ya Evet. artmış hocam. Oranlar Yani inanılmaz. Evet, 15 yıllık bir süreçte %66'ya 15 yıllık bir çıkmış. süreçte. Yani 20 yıl sonrasını düşünün, böyle gidecek olursa çevre kirliliğinin yaratacağı hasar yani İnanılmaz. korkunç olacak. Ve Evet. hocam salgın döneminde de çevre Evet. kirliliği ne kadar arttı? Evet, gerçekten arttı. Yani sanayi atıkları, yani dikkat etmiyoruz. Plastikler. Yani plastikler, onların şey için yok edilmesi için kurulan sistemler, bunları belli ülkelere gönderiyorlar. Maalesef bizim ülkemizde o ülkelerden biriydi. Umarım öyle olmaktan çıkar. Dolayısıyla bu tip şeylere hem toplum bazında hem de bireysel bazda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Biz tek sağlık kavramını Evet. konuşuyoruz zaman zaman programlarımızda. Yine yapılan son bir araştırmada, o da çok ilginç, onun sonuçları. Kötü hijyen koşullarıyla bu yaşayan yoksul ülkelerdeki Evet hocam. kötü hijyenik şartlardan kaynaklanan ölümler artık daha düşük seviyede. Sanayileşmiş ülkelerde bu çevre kirliliğinden dolayı kaynaklanan ölümlerin çok altında. Yani dolayısıyla doğa bir anlamda intikam alıyor diyebiliriz yani Öyle bu durumda. hocam. Yani öyle sanayileşmek gerçekten. tamam bir yerde iyi olabilir. Konforumuzu belki artırıyor olabilir ama bir taraftan da götürdükleri çok önemli. Yani sağlığımızla ilgili çok ciddi tehdit Tabii oluşturuyor. bunu ne kadar verimli kullanabildiğimiz, doğaya saygı duyarak, Evet, çevreyi evet. kirletmeyerek ne kadar yapabildiğimiz Tabii. çok önemli. Hocam ve burada kimyasallar da değil mi? Çok önemli Evet, faktörler evet. arasında bağışıklık sistemimiz için. Evet. Kimyasallar tabii ki yani çok önemli faktörler. Bunlar çevre kirliliğine yol açan kimyasallardan bahsediyoruz. Burada özellikle şeyin altını çizmek lazım. Karbon, flor ve sülfür içeren kimyasal bileşikler. Bunlar Bir daha sayar mısınız karbon, hocam? flor ve sülfür içeren, Sülfür kükürt içeren. Öyle Kükürt diyebiliriz. içeren. Evet. Bu üç maddeyi. Bu üç maddeyi plana içeren 5000'den çıkartıyoruz. fazla kimyasal kullanılıyor ve çok yaygın kullanılıyor bunlar. Karbon, flor ve kükürt. Evet. Tabii yaşamın çok içinde. Kimi zaman da böyle uzakta kalamıyoruz hocam. Yanılıyor muyum? Yani bizim çok Evet. kontrol edebileceğimiz de şeyler olmuyor Evet, tüketiciler evet. olarak. Tabii kontrol edebileceğiniz şeyler kesinlikle değil. Yani şöyle bir özelliği de var bunların mesela. Bunlar doğada uzun süre kalıyorlar. Canlılarda yıllarca kalıyorlar. Yok mesela. olmuyorlar yani. İnsanlarda 8 yıl kadar kalabildiği gösterilmiş. Kimi canlılarda 1 yıl kalıyor, kimi canlılarda. Mesela İngiltere'de yapılan bir çalışmada su samurlarında gösterilmiş bunlar çok yoğun bir şekilde ve su samurlarındaki kanserlerin bir kısmı bu maddelere bağlanmış. Deniz kirliliğinden tabii değil mi? tabii. Aynen. Bunlar canlılar vasıtasıyla toprağa geçiyor, topraktan suya geçiyor, sudan havaya geçiyor ve her tarafa yayılabiliyor. Bu yayılma kabiliyeti çok yüksek ve bundan dolayı bunlara sonsuz kimyasallar deniyor. Adı da konmuş, yani sonsuz kimyasallar. Korkunç bir şey aslında. Adı bile hocam ürkütücü. Evet, yani bu kimyasallar peki ne yapıyor da yani zararlı oluyor? Bizim hem genetik yapımızı değiştirir. Genetik gerçekten çok önemli. Yani genetik yapı sadece bizim yapısal özelliklerimizi ortaya koymuyor. Organlarımızın, hücrelerimizin işlevlerini de yönlendiriyor. Bu kimyasallar serbest oksijen radikalleri denilen bir takım maddeler ortaya çıkarıyor vücutta. Bunların temizlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla organizma bunu temizlemek için yeterli aslında altyapıyı sağlayamıyor. Evet. Onun için çok tehlikeli ve bundan dolayı da birçok hastalık ortaya çıkıyor. Mesela kalp damar hastalıkları, yine kanserler, hatta kısırlık, düşük doğum ağırlıklı bebekler, gebelik, hipertansiyonu, bu tip böyle çok geniş spektrumda, geniş yelpazede birçok hastalığa yol açıyor. Diğer bir tehdit de, sağlığı tehdit eden şeylerden bir tanesi de deterjanlar. Onlar da çok önemli. Deterjanlarda hem ciltteki koruyucu bariyeri hem de mukozalardaki bariyeri ortadan kaldırarak özellikle alerjik hastalıklar, egzamalar, işte mide bağırsak rahatsızlıkları, bunlar çok yaygınlaştı biliyorsunuz. Değil mi hocam? Hepsi Evet. bağışıklık sisteminin Bunlar hep bariyerlerin ortadan kalkması, vücudun savunma bozulmasıyla. sisteminin ortadan kalkmasından kaynaklanan hastalıklar ve giderek de artıyor bunlar. Artmasının sebebi bu. Dediğiniz gibi yani bunlardan korunmak çok da kolay değil. kolay değil. Tabii yöneticilerimizin üzerine çok Evet, herhalde görev evet, düşüyor evet. sağlığımız için. Hocam son bir mesaj rica edeceğim. Bağışıklık sistemimiz için aslında bireysel olarak neler yapabiliriz? Evet, Son bir dakikanın içindeyiz hocam. tamam.
İsterseniz bu mesajlarla kapatmış olalım. Tamam. Hep böyle güçlü bir bağışıklık sistemi konuşuyoruz. Aslında Evet. güçlendirmek değil de, Evet. değil mi? O sistemi bozmamak önemli. Bozmamak gerçekten çok daha önemli. Dengeli beslenmek çok önemli. Birçok antioksidan özelliği taşıyan gıda takviyeleri satılıyor. Evet hocam. Onları o fahiş fiyatlı ürünleri alacağımızda aynı yatırımı normal beslenerek yapabiliriz ve bu antioksidanlar gerçekten çok önemli. Özellikle kimyasalların mesela ortaya çıkardığı o oksijen radikallerini ortadan kaldıran önemli faktörler. Yani bunları almamız gerekiyor. O konuda herhangi bir şey yok. Ama yani bunu doğru kaynaktan almak önemli olan. Meyvelerden, sebzelerden, hayvansal gıdalardan, tahıl ürünlerinden. Oralardan gayet kolaylıkla alabiliyoruz. Yani dolayısıyla bizim kendi bireysel sağlığımız çok önemli. Biz elimizden geldiği kadar bu işin farkındalığını sağlayarak doğru işler yapmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar çevreyi kirletmememiz gerekiyor. Hastalanmamak için gerekli olan tedbirleri almamız gerekiyor. Kendi sağlığımızı korursak toplum sağlığını da korumuş olacağız. Yani bireysel yapabileceklerimizle başlayalım. Evet. Biz birey olarak yapabileceklerimizi yapalım, Evet. değil mi hocam? Evet. Bu bile çok büyük bir adım olacak dünyamız için. Evet. Ve tabii dolayısıyla sağlığımız için. Bunlar Evet. ayrılmaz parçalar tabii. Evet, evet. Tek bir dünyamız var, tek bir sağlığımız Evet. var. Değil mi hocam? Çok teşekkür Ben ediyoruz. teşekkür ederim. Bu Çok kıymetli sağ olun. bilgileri bizlerle Çok paylaştınız hocam. teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Evet sevgili izleyiciler, farklı bilgiler alarak devam edelim. Programımızın ikinci bölümünde çocuklarda öksürük şikayetini konuşacağız. Bu dönemde yine sık görülen şikayetler arasında geliyor bildiğiniz gibi. Önemli sorulara cevaplar bulacağız. Dünya Sağlık Örgütü, dünyada önlenebilir ölüm ve hastalıkların nedeni olarak sigaranın ilk sırada olduğunu belirtiyor. Günümüzde tütün ürünlerinin kullanımını ve zararlarını azaltmak amacıyla çeşitli tedavi yöntemleri, ilaç ve benzeri ürünler geliştiriliyor. Son yıllarda elektronik sigara da sigarayı bırakmak isteyenler için alternatif bir yöntem haline geldi. Peki elektronik sigara gerçekten de sigarayı bırakmak için iyi bir yöntem olabilir mi? İşte bu konuda uzmanlar çok dikkatli olunması gerektiğinin altını çiziyor. Dünyada ve ülkemizde yapılan pek çok araştırmaya göre elektronik sigaranın sigaradan hiçbir farkı yok. Elektronik sigarada bir tütün ürünü, sigara ve nargilede olduğu gibi kapalı alanlarda da içmek yasak. İnternet ve sosyal medya üzerinden pazarlaması yapılan elektronik sigaranın ülkemize girişi ve satışı da yasak. Elektronik sigaranın sigarayı bıraktırdığına dair hiçbir kanıt bulunmadığını belirten uzmanlar, elektronik sigara kullananların bir süre sonra sigarayı da birlikte kullanmaya başladıklarına dikkat çekiyor. Ayrıca sigarayı bırakmak isteyen kişilerin bir uzman eşliğinde bu süreci kolayca atlatabileceklerini, Alo 171 sigara bırakma hattından da yararlanabileceklerini belirtiyorlar. Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Evet sevgili izleyiciler, çocuklarımızın sağlığını ilgilendiren bir konu başlığıyla devam ediyoruz programımıza. Çocuklarda öksürük şikayetini konuşacağız. Çocuklar özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde sık sık hastalanıyor ve öksürük şikayetiyle hastaneye başvurabiliyor. Peki çocuklarda öksürük ne zaman önemsenmeli? Öksürüğe neler iyi gelir gibi aslında anne babaların da çok merak ettiği sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ayşe Gültekingil hocamız bizlerle olacak. Ayşe hocam hoş geldiniz Hoş bulduk. programımıza. Hoş bulduk. Evet hocam şu dönemde gerçekten birçok çocuğumuz hasta. Enfeksiyon hastalıkları çok da sık görülüyor. Öksürük şikayeti çok sık. Tabii biz şimdi başlı başına bir öksürük şikayetini konuşacağız. Tabii pek çok farklı nedeni olabiliyor. Öksürük neden ortaya çıkıyor? Hangi hastalıklar zemininde gelişiyor? İlk olarak bilgilendirir misiniz biraz bize? Tabii ki. Öksürük aslında bizim vücudumuzun koruyucu bir refleksi, bizim çok Öyle korktuğumuz mi? öksürük. Evet. Öksürüğe sebep olan şey bizim boğazımızdan akciğerlerimize kadar olan sinirlerin bu yollaktaki herhangi bir yabancı cismi algılaması sonucunda harekete geçip
boğazımızda bir reaksiyona sebep olması nedeniyle biz refleks olarak öksürüyoruz. Dolayısıyla bu aslında bizim solunum yollarımızı yabancı cisimlerden korumak için olan bir refleks. Herhangi bir akciğer dışındaki bir madde, sekresyon öksürüğe sebep olabiliyor bu sinirlerin uyarılması neticesinde. Biz tabii öksürüğü en sık enfeksiyon hastalıkları sırasında ve sonrasında görüyoruz. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları, sinüzitler, boğaz enfeksiyonları, yine krup, larenjit, akciğer enfeksiyonları gibi enfeksiyonlar sıkça öksürüğe sebep olan sebepler. Bunun dışında bir takım alerjik faktörler olabiliyor. Astım gibi, alerjik mevsimsel hastalıklar gibi bunlar öksürüğe sebep olabiliyorlar. Yine bir takım yabancı cisimlerin boğazımıza kaçması, kimyasal iritasyonlar, gastroözofagel reflü gibi hastalıklar öksürükle gidebiliyor. Onun dışında daha nadiren de olsa bir takım genetik yapısal hastalıklar, solunum yollarının anatomik bozuklukları, kalple ilgili bir takım durumlarda yine öksürükle bize başvurabiliyorlar daha nadiren de olsa. Yani pek çok farklı nedenle öksürük şikayeti ortaya çıkabiliyor çocuklarda. Şimdi Ayşe Hocam baktığımız zaman daha çok hangi yaşlarda görülen bir şikayet öksürük? Yani bebeklerde de ortaya çıkabilir mi? Şöyle söyleyeyim, tabii ki hani enfeksiyon hastalıkları sırasında daha sık ortaya çıkıyor dedik. Dolayısıyla hani okul çağı aslında bizim en sık öksürüğü gördüğümüz dönem. Risk grubu diyebiliriz. Evet. Tabii okul öncesi çağda da ortaya çıkabiliyor. Bebeklerde öksürük tabii daha nadir gördüğümüz bir hastalık. Bebeklerde öksürük gördüğümüz zaman onun üstüne biraz düşmek lazım. Enfeksiyon hastalıkları dışında demin bahsettiğim yapısal anormallikler, kalple ilgili durumlar, bir takım genetik hastalıklar var mı diye de biraz incelemek gerekiyor. Ama onun dışında dediğim gibi sıklıkla enfeksiyon hastalıkları ve sıklıkla enfeksiyon hastalıklarının sık bulaştığı okul çağı çocuklarında. Okul çağı çocuklarımız. Şu dönem herhalde grip gibi, işte yine Covid-19 gibi, Ayşe Hocam yanılıyor muyum? Pek çok farklı enfeksiyon hastalık çocuğumuzun sağlığını etkilemiş olabilir. Evet, bu zaten mevsim geçişleri sonbahar, kış ve ilkbahar dönemlerinde bu tip hastalıkları biz çok görüyoruz. Bu sezon tabii öksürükleri biraz daha fazla görmeye başladık. Enfeksiyon hastalıklarında biraz bizim için hani çocuk doktorları, çocuk acil doktorları için oldukça yoğun bir dönem oluyor. Maskelerin de hani önceki kış sezonlarında daha sık kullanılıyor olup bu sezon daha az kullanılıyor olması neticesinde enfeksiyon hastalıklarının dolaşımı da biraz hızlandı. Bazen beklediğimizden de daha yoğun tablolarda seyredebiliyorlar. Dolayısıyla bu dönem enfeksiyonları ve enfeksiyonlara bağlı öksürükleri tabii çok sık gördüğümüz bir dönem oldu. Evet. Tabii anne babalar için çok önemli ipuçları alacağız şimdi. Çünkü öksürük şikayeti deyip geçmemek lazım tabii. Altta yatan önemli bir hastalığın da habercisi olabilir dedik. Öksürük bebeklik dönemi dışında peki ne zaman ciddiye alınmalı Ayşe Hocam? Yani öksürük şikayetinin böyle çok daha ciddiye alınması gereken bir dönem ya da zaman var mıdır? Neden var mıdır? Tabii ki. Şu anda tabii bütün çocuklar öksürüyorlar yaklaşık olarak. Dolayısıyla ailelerin de sürekli öksürüyor ve hani buna bir çözüm bulamıyoruz, ne zaman telaşlanmalıyız diye bana da ailelerimin de sıkça sorduğu bir soru açıkçası. Evet. Tabii ki her öksürüğe telaşlanmamıza gerek olmayabilir. Bu çok doğru bir soru. Ben de hastanedeki ailelerime söylediğim gibi özellikle solunum sıkıntısının eşlik ettiği bir öksürüğümüz varsa bunu endişelenelim. Solunum sıkıntısı olduğunu nasıl anlarız çocuğumuzda? Hızlı nefes alıyor olabilir. Özellikle küçük bebekler karnını şişirerek nefes alabilir. Burnunu kaldırarak nefes alabilir. Daha büyük çocuklarda nefes alıp verirken kaburgalarının belirginleştiğini görebilirsiniz. Koşup da yorulmuş gibi böyle nefes nefese kalabilir çocuğumuz. Halsizleşebilir, yorulabilir nefes alıp vermeye çalışmaktan. Bunların hepsi bizim için önemli bulgulardır. Keza nefes alıp verirken bu omuzlardaki çıkıntıların belirginleştiğini görebiliriz. Kaburga aralarının belirginleştiğini görebiliriz. Bunların herhangi bir tanesini görüyorsanız lütfen hızlıca doktorunuza başvurunuz deriz.
Bunun dışında çocuğun genel durumunu halsiz, yorgun, baygın görüyorsanız bu da önemli bir bulgu olabilir. Mesela yüksek ateşle de seyrediyor mu? Yüksek ateşle de seyredebilir. Özellikle akciğer enfeksiyonlarında, bir de bu dönem çok yaygın influenza'da yüksek ateşi sıkça görebiliyoruz. Böyle bir durum varsa, özellikle de çocuğun genel durumunu da iyi görmüyorsanız mutlaka hemen doktorunuza başvurunuz veya bir çocuk acil doktoruna. Çok aniden başlayan öksürük, bir morarmayla ya da nefes darlığıyla beraber aniden başlayan öksürük ciddi olabilir. Bir yabancı cismin soluk yollarına girmesi sonucu olabilir. Böyle bir durumda mutlaka hemen gözükülmesini istiyoruz. Nefes alıp verirken değişik sesler çıkardığını fark ediyorsanız çocuğumuzun, ıslık çalıyor gibi bir ses olabilir. Böyle derinden nefes alıyor gibi bir ses olabilir. Havlar tarzda bir ses olabilir. Böyle bir durumda da yine çocuğumuzu bir çocuk acil doktoruna göstermekte fayda var. Bunun dışında öksürük uzadı, ne zaman doktorumuza gidelim diye sorabilirsiniz. Çünkü uzayan bir süreç değil mi Ayşe Hocam? Kesinlikle. Çoğu zaman böyle hemen birkaç gün içerisinde geçmiyor bu şikayet. Yanılıyor muyum? Çok haklısınız. Özellikle yine bu dönemde bizim gözlemlediğimiz bir şey, öksürükler çok inatçı olabiliyor. Artı hastalarımız bir hastalığı tamamen yenemeden bir başka virüsle karşılaşabiliyorlar. Dolayısıyla birbirinin üstüne eklendiği için sanki öksürük ve enfeksiyon hiç düzelmiyor gibi gözükebiliyor gerçekten. Dolayısıyla böyle bir durum olduğunda biz ne zaman endişelenelim ve çocuğumuzu doktora götürelim diye soruyor ebeveynler haklı Aslında bu olarak. geçmeyen öksürük gibi de yorumlanabilir mi? Tabii geçmeyen uzayan öksürük. değil mi? Evet, Geçmeyen. evet, aynen öyle. Enfeksiyonlar sonrası öksürükler dediğim gibi inatçı olabiliyor. Biz bir hafta 10 güne kadar öksürükleri normal kabul ediyoruz aslında. Ama 3 haftanın üstüne çıkınca artık biz kronik öksürük sınıfına giriyor ve bu durumda bir gözükürse iyi olur tabii ki. Bunun dışında çocuğumuzda öksürüğün yanında başka bize tedirgin edici semptomlar varsa, örneğin işte sık sık ateşi yükseliyor, kilo kaybı var, öksürürken balgam çıkarıyor, hatta kanlı balgam çıkarıyor. Genel durumunu iyi görmüyoruz. Böyle durumlarda mutlaka götürelim. Dediğim gibi öksürürken değişik sesler çıkarıyor. Mutlaka doktorumuza gösterelim bu durumu. Bunun yanında bazen öksürüğü tetikleyici faktörler dikkatimizi çekebilir. Örneğin çocuğumuz koşup yorulunca öksürmeye başladı. Bu önemli olabilir, özellikle astım gibi hastalıklar açısından, veya yemeklerden sonra öksürüyor. Bu da yine reflü açısından önemli olabilir. Böyle durumlarda mutlaka çocuğumuzu doktorumuza gösterelim. Çocuğumuz sık hastalanıyor, sık ciddi enfeksiyonlar geçiriyor veya çocuğumuzda zaten altta yatan bir hastalık var, bir nörolojik hastalık, bir kalp hastalığı ve öksürüyor. Böyle durumlarda da yine mutlaka çocuğumuzu doktorumuza götürmemizde fayda var. Fayda var. Şu dönem hastalıkların çok sık görüldüğü dönemler dedik. Özellikle okul çağı çocuklarımız çok da tabii onlar için de önemli, ders başarılarını değil mi hocam düşürmeden bu süreci geçirebilmeleri, sağlıklı bir şekilde geçirebilmeleri çok kıymetli. Ama bu hastalıklarla da karşılaşıyorlar tabii. Özellikle öksürük ve geçmeyen öksürük. İşte bu durumlarda muhakkak hekimimize başvurmalı ve ne gerekiyorsa yapılmalı. Tabii size böyle başvuran bu aralar çok hastanız var Ayşe Hocam. Biz konuyu belirlerken de bunu düşünerek zaten aslında konu başlığımızı belirledik. Peki size başvurduğunda nasıl bir süreç işliyor? Öksürük böyle hemen nedeni ortaya çıkartılabilen bir sağlık sorunu mudur? Her zaman değil. Açıkçası bizim de zorlandığımız durumlar olabiliyor. Dediğim gibi bazen enfeksiyonlar sonra uzamış öksürükler olabiliyor. Bunların enfeksiyona mı bağlı, altta yatan başka hastalıklara mı bağlı olduğunu anlayabilmemiz biraz sürebiliyor. Hastalarım bana başvurduğunda öncelikle demin size anlattığım herhangi bir risk faktörü var mı yok mu bunu anlamaya çalışıyoruz. Daha sonra tabii ki fizik muayenesinde bir takım dikkat ettiğimiz önemli noktalar var. Özellikle akciğerle ilgili dinleme bulguları, göz, kulak, boğaz muayenesi ve genel fizik muayenesi bizim için önemli. Bunlardan sonra genellikle hastalarımızın bir radyolojik görüntülemesini, özellikle akciğer grafisini, bizi tedirgin edici öksürüklerde istiyoruz. Hemen aklı aslında değil mi? Bizim daha doğrusu anne babaların aklına hemen acaba zatüreyle ilgili bir sıkıntı var mı? Akciğerlerle ilgili. Yanılıyor muyum Ayşe Hocam? Hemen akla bu geliyor aslında. Evet, çok haklısınız. Tabii ki doğal olarak
Aileler geçmeyen öksürüklerde kötü bir durum var mı, bunu atlıyor muyuz diye endişeleniyorlar, dediğim gibi çok haklı olarak. Biz de ailelerimizin bize anlattığı hikaye doğrultusunda, anlattığınız öksürüğün karakteri doğrultusunda ve fizik muayene bulgularımız doğrultusunda bir takım tetkikler planlıyoruz. Dediğim gibi genelde uzamış öksürüklerde ya da öksürük karakteri bizi rahatsız ediyorsa zaten akciğer grafisi aslında Önemli. ilk istediğimiz tetkiklerden Evet. bir tanesi. Evet. Akciğer grafisinde de çoğunlukla bizi sıkıntıya sokabilecek hastalıklar konusunda bir ön fikir sahibi olabiliyoruz. Oluyorsunuz. Covid-19 biliyoruz ki öksürüğe neden olan hastalıklardan bir tanesi. Çocuklarda da böyle mi Ayşe Hoca? Tabii çocuklarda da Olabiliyor değil mi? Evet, yine? evet. Yani bütün viral hastalıklar üst solunum yollarını ilgilendiren çocuklarda öksürükle gidebiliyor. Covid-19 da bunlardan bir tanesi. Ama bu dönem gerçekten pek çok viral hastalığı, Covid-19 dahil gördüğümüz bir dönem. Bazen tek başlarına, bazen bir arada, bazen Hep birlikte. bakteriyel enfeksiyonlarla Evet, bir arada. maalesef. Tabii testler burada çok kıymetli. Testler yaparak, tetkikler yaparak ayırıcı tanıyı koymaya çalışıyorsunuz. Ayırıcı Ayşe tanıyı Hocam. koymaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi bazen hastalarımızdan viral tetkikler de istiyoruz. Özellikle bu dönem influenza'yı sık gördüğümüz için influenza testini sık istiyoruz. Yine COVID-19'u bazı özel durumlarda. Küçük bebeklerde RSV dediğimiz bir virüs bronşiyolite sebep olabiliyor. Küçük bebeklerimiz geldiği zaman sıklıkla bu testi istiyoruz. Bazı durumlarda kan sayımı gibi tetkikler bize yardımcı olabiliyor. Bunların sonucunda hastalarımıza bir netice vermeye çalışıyoruz. Yönlendiriyorsunuz. Şimdi aslında çok önemli bir soruya geldik. Öksürük nasıl tedavi edilmeli? Aslında bu sorunun altında anne babaların eminim çok merak ettiği şey var. Çünkü biz de bazen hani evde nasıl geçirebiliriz bu öksürüğü? Çocuğumuzu nasıl rahatlatabiliriz? Biz de kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İlk olarak Ayşe Hocam tabii öksürük nasıl tedavi edilmeli? Bunu konuşalım, sonra nelere dikkat edeceğiz kısmına geçelim dilerseniz. Şimdi öksürüğü nasıl tedavi edelim gerçekten bizi en çok zorlayan Sorulardan biri değil mi? Kesinlikle öyle. Çünkü burada aslında biraz anne babalar, ebeveynler, bakım veren kişiler ve biz birazcık ayrılıyoruz. Bakım veren kişiler haklı olarak çocuğu rahatsız eden öksürük bir an önce dursun istiyorlar. Biz ise doktorlar olarak öksürüğü bir koruyucu refleks olduğunu bilerek ona sebep olan şeyi araştırmaya çalışıyoruz. Yani çok genellikle. da kesmek hemen istediğiniz bir şey değil mi Ayşe Hocam? Öyle diyebilir miyiz? Şöyle, evet, zaten hani bunu kesmek için sebebini tedavi etmeden sadece öksürüğü kesmek bizim için neredeyse mümkün olmayan bir şey. Biz sebebini keşfedip Bulup ona göre. bu sebebe göre uygun tedaviyi verip öksürüğün de bu semptom olarak çözülmesini bekliyoruz. Yani zaman Aynı- içinde bir anda değil de bu sorunun çözülmesiyle hastalığı. Evet, evet, aynen öyle. Aynı işte ishallerde de mesela benzer yaklaşımı anlatıyorum ben. Bu hastalığın bir belirtisi ve aslında biraz da vücudumuzu korumak için bir şey Tepkisi. öksürük. Evet. Sekresyonları atmaya çalışıyor çünkü vücut kendini savunmaya çalışıyor öksürerek. Dolayısıyla biz de altta yatan sebebi anlayıp ona yönelik tedavi vermeye çalışıyoruz. Mesela bir alt solunum yolu enfeksiyonunda tabii ki hemen antibiyotiklerimizi başlıyoruz böyle bir durumda. Bazen oksijen verme ihtiyacımız olabiliyor hastalarımıza. Astım gibi durumlarda ya da bronşiyolit gibi durumlarda zaman zaman bazı havayla verilen tedaviler veriyoruz. Yine alerjik durumlarda alerji ilaçları fayda gösterebiliyor. Burun akıntısı, geniz akıntısına bağlı öksürüklerde bazen burun içi tedaviler önerebiliyoruz hastalarımıza. Bunun gibi bazen de üst solunum yolu enfeksiyonu gibi hastalıklarda eğer hastamızın başka herhangi öksürüğe sebep olacak bir şeyi yok ise eğer bu hastalığın bir süreç içerisinde düzeleceğini hastalarımıza anlatıyoruz ve bazı semptomatik tedaviler önerebiliyoruz. Burada da önemli olan bir nokta tabii hastanın yaşı. Demin de konuştuk. Küçük bebekler bizim için hani her zaman çocuk doktorları olarak zorlayıcı bir hasta grubu. 2 yaş altı çocuklarımızda çok fazla verebileceğimiz ilaç yok aslında bakacak olursanız. Burun spreyi, alerji ilacı gibi ilaçların çoğunluğu bu yaş grubuna uygun olmuyor. Dolayısıyla bu hastalarımızda
Genellikle sık burun temizliği öneriyoruz. Hastalarımızın, aslında genel olarak bütün hastalarımızın çok aşırı yatay pozisyonda uyumamasını, ki sekresyonları nedeniyle öksürmesinler diye öneriyoruz. Bütün hastalarımıza bol sıvı alımını mutlaka öneriyoruz ve solunum yolu bulgularını takip etmelerini öneriyoruz. Bir takım bitkisel preparatlar var hastalarımızın alabileceği. Genellikle bu da bize çok soruluyor. Hani bunları verelim mi Kullanalım diye. mı, kullanmayalım mı? Evet. Yani Şöyle, bitkisel şurup gibi mi Ayşe evet, Hocam? evet, bitkisel. Piyasada bulunabilen Evet, ürünler. evet. Bu bitkisel dediğimiz ürünler aslında çok ilaç kategorisinde de değerlendirilmiyor. Daha yardımcı ürün kategorisinde bunlar. Bunların hepsi semptomatik tedaviler. Bir kısmının bir miktar bilimsel kanıt düzeyi de var ama hepsinin değil. Dediğim gibi semptomatik olduğu için hastalarımız bundan fayda görebilirler, görmeyebilirler. Eğer fayda görüyorlarsa devam edebilirler tabii ki. Hekimlerine danışsınlar. Fayda görmedikleri takdirde tedavi edici özellikle olmadıkları için ısrarla kullanmaya devam etmelerine hiç gerek yok. Bu ilaçları verdikleri halde çocuk kötüleşiyorsa mutlaka doktorlarına götürmeleri gerekiyor. O durumda altta yatan başka bir sebep öksürüğü tetikliyor olabilir. Onu bizim bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu tedavilerin biraz dikkatli ve seçici kullanılması gerektiğini düşünüyorum. 2 yaş üstünde bir takım ilaçları biz verebiliyoruz hastalarımıza. Yine 6 yaş üstüne geçtiğimiz zaman da daha biraz ilaç skalamız genişliyor ve daha fazla semptomatik tedavi verebiliyoruz. Ama bunların hepsi dediğim gibi öksürük kesici adı altındaki tedaviler. Genellikle semptomatik olup eğer hastaya bir fayda sağlamıyor ise kesilmesi öneriliyor. uygun olacaktır. Özellikle ilaç kategorisinde olanların yan etkileri de olabileceği için hem yan etkisi açısından takip etmek hem mutlaka uygun yaşa vermek gerekir. Bazen bu hata, yani bazen değil, sıklıkla yapılabiliyor aslında Ayşe Hocam. Öksürük şurubu verip öksürüğü kesmek. Evet. Ya bu doğru bir yaklaşım değil aslında, öyle değil mi? Tabii değil. Şöyle zaten hani ciddi bir hastalıktaki örneğin bir alt solunum yolu enfeksiyonunda bir öksürük şurubuyla zaten o öksürük kesilmeyecektir. Hatta gittikçe hastanın durumu kötüleşecektir. Şu yalancı rahatlığa da girmemek lazım. Hani tedaviyi veriyoruz, düzelecek diye. Nasılsa tedavi ediliyor. Evet, yani aslında ebeveynlerin, bakım veren kişilerin yapacağı en doğru şey çocuklarını takip etmek. Açıkçası ben hani ailelerime de çok güvenirim. Çünkü biz çocuğu bir defa görüyoruz. Onlar sürekli Tabii, çocukla yan bir aradalar. yanalar. Gerçekten hani onlara için yanlış giden bir şey var ise bu çok kıymetli bir bulgu. Hani çocukların iyi olmadığını düşünüyorlarsa. Böyle bir kaygıları varsa zaten... Evet, böyle Değil bir mi Ayşe kaygıları Hocam? varsa tekrar göstermekte fayda var. Yani bir kere tedavi aldık ama belki dediğiniz gibi farklı hastalıklar, farklı değil mi, virüsler, bakteriler de Evet. Yani devam ediyor olabilir. Şu da olabilir. Örneğin bir hakikaten üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlamıştır ve bir tedavi buna uygun verilmiştir. Ama enfeksiyon ilerleyebilir. Ona tedaviye rağmen ilerleyebilir, değil Tedaviye mi? rağmen ilerleyebilir. Viral enfeksiyonlarda maalesef böyle bir sıkıntı var. Üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlayıp birkaç gün sonra işte küçük bebeklerde bronşiyolite, daha büyük çocuklarda alt solunum yolu enfeksiyonu zatürreye nadiren de olsa çevirebilir. Dolayısıyla burada aslında bakım veren kişilerin yapması gereken en önemli şey çocuklarını takip etmek kesinlikle. Kötüleşiyor mu, iyileşiyor mu? Kötüleşiyor mu, Şikayet iyileşiyor ne mu, oluyor? toparlıyor mu? Aynen öyle. Dolayısıyla hani gerçekten onların yapabileceği bir şey ve en önemli yapmaları gereken şey de bu. Ayşe Hocam, yanılıyor muyum bilmiyorum ama bu geniz akıntısı gibi şikayetler de öksürüğe çokça neden oluyor ve özellikle gece yattıklarında böyle tabii öksürük şikayeti daha da alevli bir şekilde hissediliyor. Evet. Bunun için neler önerirsiniz? Çok da sık görülen bir soru. Çok sık gözüküyor, evet. Özellikle enfeksiyonlar sırasında ve sonrasında böyle bazen geniz akıntısı da tam olarak düzelmiyor ve dediğiniz gibi gece yatınca sıklıkla öksürüğe sebep olabiliyor. Böyle bir durumda tabii bu sekresyonların, burun ve genizindeki sekresyonların temizliği çok önemli bizim için.
Tabii ki Temiz çocuk için. tutulacak. Temiz tutulacak. Burnunu mümkün olduğunca hastalarımızın, burun temizliği aslında en basit ve en her yaşta yapılabilecek Yapılabilecek. şey. Evet, evet. Küçük bebekleri hani serum fizyolojik ile burunlarını temizleyelim diyoruz sık sık. Daha büyük çocuklar tabii kendileri çıkarabilirler ama çıkaramıyorlarsa onları da serum fizyolojikle veya deniz suyu gibi preparatlarla burunlar yine temizlenebilir. Mutlaka uyumadan önce burun temizliklerini yapalım bebeklerimizin ve çocuklarımızın. Onun dışında biraz başlarını yukarıda yatırmakta fayda var. Bunu da yine hep söylüyorum. Eğer yastıkta yatamıyorsa çocuklar baş kısmını biraz kaldırabiliriz ki sekresyonlar yine birikmesin. Rahatlasın çocuk diye. Bazen alerji ilaçlarının bir etkisi olarak evet, Ayşe hocam. bazı hastalarımızda oluyor. Özellikle bir alerjik temeli olan hastalarımızda bu geniz akıntısında alerji ilaçları verdiğimiz zaman bazı hastalarımız fayda görebiliyorlar. Dolayısıyla hani fayda görebilir diye bunları da biz hastalarımıza öneriyoruz. Önerebiliyorsunuz. Ama tabii kimler kullanacak, nasıl kullanacağız? Yine hekime danışmadan ilaca başlamak, özellikle öksürüğü kesmek Evet. doğru bir yaklaşım Yok, değil. değil dedik. Yani değil mi Ayşe hocam? dediğim gibi bizim hani hedefimiz öksürüğü kesmek değil. Nedenini bulmak. Hastalığın ne olduğunu bulmak, o hastalığı tedavi etmek. Eğer hastalığı doğru tedavi edebilirsek Zaten öksürük de zaten azalacak. süreci içerisinde kesilecektir. Aslında önemli bir bulgu diyebiliriz herhalde. Önemli bir belirti diyebiliriz öksürüğe değil mi Evet, Ayşe evet. hocam? Tabii kesinlikle çok önemli bir belirti. Onun işte bizi götürdüğü yere biz Yola, de ilerlemeye çalışıyoruz. Şunu sormak isterim, az bir vaktimiz kaldı ama böyle özellikle kış aylarında tabii bitki çayları çocuklarımız için de kullanılabiliyor. Yani evde özellikle bu öksürük şikayetine ya da işte rahat nefes almaya bilmiyorum tercih eden anneler olacaktır, oluyordur. Ayşe hocam önerileriniz ya da bu konuda hani dikkatli olunması gereken şeyler neler? Verilebilir tabii. Bunların da hepsi rahatlatıcı özelliği olan bir takım tedaviler. Hatta bal ile ilgili ciddi bilimsel yayınlarda Öyle mi? var. Evet. Nasıl tüketilebilir? Yani direkt vererek. Öyle mi? verebilirsiniz. Bir takım hani karışımların içerisine koyabilirsiniz. Tabii biz aslında hani küçük bebeklere bal önermiyoruz. Genel beslenme anlamında Bir yaş da. altında Evet. değil mi hocam? Ama alabilecek yaştaki bebeklere bal içeren içecekler verilebilir. Yine zencefilin kısmen faydası olduğu gösterildi. Bunları aileler tüketebilirler istedikleri formüllerle. Onun dışında zaten hani ılık sıvılar her zaman rahatlatıcı özelliği vardır. Çocuğun hani yaşına, zevkine. O da önemli değil mi? Evet. Tabii. Neyi içiyor, neyi içmiyor. Kesinlikle. Verelim. Yani zaten hani bol sıvı tedavisi bizim her zaman önerdiğimiz bir şey. Üst solunum yolu enfeksiyonlarında. Ihlamur hemen aklıma geliyor. Ihlamur güzel. Evde de değil mi? Evet. Sıklıkla tükettiğimiz Evet. bitkilerden Evet. bir tanesi. Sıvı alımı çok önemli. Özellikle hani influenza gibi hastalıklar başta olmak üzere. Hani bu dönem gelen hastalarıma hep söylüyorum. Bakın diyorum doktorlar size her zaman bol sıvı alın diyorlar ama gerçekten bol sıvı alın. Lütfen çok önemli. Yani bu sıvı almaktan aslında bol bol su içmeyi anlamalıyız değil mi Ayşe hocam? Hem su içmek hem bu Ilık. demin saydığımız ılık, rahatlatıcı, İçecekler. bitkisel çaylar olabilir. Meyve suları yine taze evde sıkılmış olabilir. Onun dışında da tabii ki hani biraz iştah azlığı olacaktır. Bu da aileleri şey yapan, endişelendiren bir başka konu. Orada da küçük bebeklerde eğer bu iştah azlığı varsa eğer ve anne sütü alıyorsa eğer sık sık anne sütü almaya devam etmelerini öneriyoruz. Onun dışında da az az sık sık beslenmelerini yine özellikle sıvı içeren koyu kıvamlı sıvılar işte çorba gibi, cacık gibi sıvılarla sık sık az az da olsa beslenmelerini öneriyoruz. Bir hastalık iyileştikten bir süre sonra zaten iştahları açılıyor. O arada sadece sıvılarını alsınlar, aç kalmasınlar, kan şekerleri düşmesin bizim için yeterli. Önemli olan o. Evet. Zaten çok güçlüler çocuklar. Evet. Yanılıyor muyum Ayşe hocam? Kesinlikle. Yani çok kısa bir dönemde eğer tabii farklı bir enfeksiyonla da karşılaşmazlarsa, eğer altta da önemli bir neden yoksa hızlıca da toparlanıyorlar. Evet.
yetişkinlerden daha güçlü görüyorum ben onları ama bilmiyorum yanılıyor muyum? Kesinlikle öyle, kesinlikle çok daha güçlüler. Şeyleri, toparlanmaları da gerçekten erişkinlerden daha çabuk oluyor. güzel oluyor genelde. Yeter ki o dönemde hem biz çocuk hekimleri Evet. olarak hem bakım veren kişiler olarak Takipte olalım, değil demin mi? saydığım Evet. alarm işareti olan belirti ve bulgulara dikkat Çok edip önemli. önemli olan şeyleri atlamıyor. Çok teşekkür ederiz. Özellikle şu dönemde çocuklarımızın sağlığını ilgilendiren çok kıymetli bilgilere değinmiş olduk. Ayşe Hocam zaman ayırdınız. Ben teşekkür ederim beni Teşekkürler. çağırdığınız için. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Sağlık programımızın bugün de sonuna geldik. Alanlarında uzman konuklarımızdan bugün de çok kıymetli, değerli bilgiler aldık. Kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz programlarımız olabilir. Kanal B.com.tr adresinden program arşivleri bölümünden bu programlarımızın tümüne her an ulaşabilirsiniz. Sizlere güzel, keyifli ama en önemlisi sağlıklı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.